Tơm biă mơnit mông kiăng tăm tăn hăng tơlơi yit lĕ biă, rĭm pul djuai ania mơnuih. Kơnă ƀuôn sang Dega ta ră anai lĕ tŭ ƀlơ̆ng bơngăt tơlơi čang rơmang. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ai ƀu djơ̆ hơčâo kâo ôh, rĭm pô ană ƀuôn sang tŭ tơlơi kơnăp ră anai mĕt wa. Anŭn hlâo mơi ră tơlơi biă, blung hlâo mơi bơni tar ƀar mơnuih sem lăng tơlơi video Jrai New Free anai. Laih dơ̆ng mơi hơ̆k mơak abih bang tơ ih hmâo tơña, laih dơ̆ng kơ mơi, đa mơi hmâo lĕ klĕ, đa mơi ka hmâo lĕ klĕ, ayŏng adơi ƀuôn sang ah, khăp pap abih bang tơ ih. Anŭn anai kơ mơi kiăng đŭng biă kơ tơlơi yit lĕ, tơlơi tơña kơ ayŏng adơi plơi pla ta hơbĭn tơlơi jing bruă ta anai. Hơdôm thŭn dơ̆ng. Anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng rơnŭk khua ƀơi dưi djru ƀơi ană ƀuôn sang Dega ta. Anŭn kơ mơi kiăng tăm tăn biă. Brơi rĭm čô ta thâo kơ bruă ta pô, ta thâo ta ngă. Ta ƀuh, ta mưn. Tơdah arăng ngă pơtla ta ƀu thâo ôh ayŏng ƀuôn sang. Yua kơ kơ mơi kiăng ră ruai ta thâo kơ bruă ta ngă. Tơdah ta pla pơdai ta thâo laih. Mơ̆ tơdah ñu ta pla kơtor, pla ƀơi blang, ƀôdah răm dêh, ta thâo blan blan kơ ta yua ñu. Anŭn anai rơnŭk mơ̆ng đưm đă ta hlâo dih ta ƀuh laih, tơ ră ruai luăt rơnŭk Băm Ñôl, laih rơnŭk Băm Thôm, laih rơnŭk ta anai dơ̆ng. Tơm čô khua dơ̆ng, ta či jing bruă ană ƀuôn sang. Anŭn ană ƀuôn sang ta thâo mơ̆, yua kơ ta yap sa dua tlâo, sa dua tlâo mĕt wa. Tơlơi anŭn yơh. Sa, hăng dua, hăng tlâo, ñu lĕ yơh. Anŭn tơlơi bruă hiư̆m pă tơdah kiăng. Tơlơi kiăng lŏn čar hiư̆m ƀơi. Tơlơi kiăng. Hlơi kiăng kơ rĭm lăng ta pô. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng ih kơ pô thâo, pô hlơi khua ta. Anŭn hrơi tơm brơi blan dih, ai ñu ta ƀuh. Pô hlơi thâo či kiăm ta, pô hlơi thâo ur pơ kơ ta, pô hlơi thâo hia pơ kơ ta, pô hlơi thâo rơngot pơ kơ ta, pô anŭn gơ̆. Mĕt wa, ta dơ̆ng kơ ñu, kiăng kơ rĭm ƀuôn sang ta pô. Anai ñu pô ƀu thâo čŏ rơwư̆ ih, ƀu thâo lăng ih, ƀu thâo tơña ih. Ih thâo mơ̆ tơm ñu, wai lăng ih. Tơdah ih tơm ñu sa čô ñu wai lăng ih lĕ ñu wai lăng ih yua ih hmâo kông ngăn đôč ñu wai lăng ih. Tơ ih abih kông ngăn ăt ñu sĭ ƀơ̆ng ih. Anŭn kơ bruă lŏn čar hmâo ƀu ñu ană rĭm ƀuôn sang. Anŭn ta anai ta ƀuh lu mơnuih ayŏng adơi plơi ƀuôn sang ta, ñu mưč kơ mơi. Mưč lĕ kơ pơhiăp. Đa ñu lĕ mă lư anai tha lĕ, hưt lĕ mă lư ñu lĕ. Ƀu thâo phô đah ñu hiăp ča ñu lĕ. Anŭn anai ayŏng adơi mĕt wa. Mơi bơni mơ̆ abih bang bruă ñu pơhiăp anai lĕ yua ñu pơhiăp kơ ñu dŏ hăng Yuan. Ñu pơhiăp anŭn tŭ anŭn tŭ. Pơ ƀing pơ Mi tơ ñik mơ̆ kơ mơi dơ̆ng. Ră ruai đa lĕ mă tơlơi soh anai, tơlơi soh dih. Mơi ƀu hmâo mă tơlơi soh pô anai, pô dih, pô dih. Pô ƀơi djơ̆, mơi ngă djơ̆. Pô ƀơi tlĕ, mơi lĕ tlĕ. Anŭn lu ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơ lu wơ̆t ră ruai mă tơlơi soh anai, jao ñu Ơi Adai wơ̆t. Tơlơi anŭn kâo hmư̆, tơlơi kâo rơngot mơ̆ mĕt wa. Tơlơi ñu pơhiăp anŭn hiư̆m pă lĕ, jao ñu Ơi Adai wơ̆t. Pơhmutu sa drơi rơmô lĕ mơ̆ng luh. Kâo pơhmutu anŭn, anŭn đôč, brơi ană ƀuôn sang ta ƀuh klă, thâo pơñen. Yua ta lĕ ta tuh kơ Ơi Adai sa đôč ta tuh ñu. Tui ƀuh rơmô lĕ mơ̆ng luh, ih kiăng ƀuôn nao, rŭ ih ñu hiư̆m pă. Ih iâu Ơi Adai ƀơi hă, anai rŭ rơmô anai. Yua kơ Ơi Adai brơi mơnuih dang mơnuih ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua tơlơi anŭn yơh kơ mơi ră ruai, mơi ƀu djơ̆ hiư̆m mă tơlơi soh ôh. Tơdah mơi mă tơlơi soh mơi ruai kŭt. Mơi mă tơlơi soh. Mơi ruai kŭt añ a dih ƀuh ñu tlĕ pioh lah, pơnê arăng lah ñu lah, tlĕ mơnơ̆ng mơnuă ruai kơnơ̆ng dua tơlơi čô. Mơi yap mơi mă tơlơi soh anŭn. Pơ anai mơi dŏ mơi rup, anai tăm mă Yuan yua màn hình anŭn tăm lĕ hiư̆m pă. Tar ƀar mơnuih. Mơi hmâo mă tơlơi soh pô anai. Djơ̆ lĕ mơi lĕ djơ̆, ƀu djơ̆ lĕ mơi lĕ ƀu djơ̆. Pô ƀơi mă bruă ƀuôn sang mơi lĕ pô mă bruă ƀuôn sang. Pô ƀơi mă bruă ƀuôn sang ƀlŏr mơi lĕ ñu ƀlŏr. Pô ƀơi plư mơi lĕ ñu plư. Yua kơ lĕ mơi ană ƀuôn sang. Mơi ƀu djơ̆ khua kơ pô hlơi ôh, mơi ƀu djơ̆ kual kơ pô hlơi ôh. Mơi lĕ jing mơnuih ƀuôn sang Dega. Pơ mĕt wa khua mơduôn plơi pla ta dŏ čar tơña kơ tơpul anai tơpul dih tơlơi phiăn kơ. Yua kơ tơlơi phiăn, tơlơi tơpul hmâo soh. Tơlơi mơnuih kơ soh mĕt wa. Hiư̆m pă tơpul lĕ soh mơ̆, tơpul sang jơnum, đa tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆. Đa đaŏ rơ̆n lŏm kơ Krist anai yơh. Đa đaŏ tơlơi phrâo hiam. Đa đaŏ blung hlâo. Lŏm ta tơlơi đaŏ. Samơ̆ gơ̆ sa Ơi Adai đôč lah. Tơlơi anŭn hmâo soh ôh. Samơ̆ ană mơnuih ta thâo lĕ, ƀuh pô anai lĕ ƀu djơ̆ lĕ yua lĕ. Pô dih lĕ ôh, pô dih lĕ ƀu djơ̆ kơ lĕ. Tơlơi anŭn ta pơkah tăng ta pô. Yua ta pô lĕ ta ka ƀu thâo krăn ôh. Hơget ta jing. Ta đaŏ Ơi Adai Jua hă Ơi Adai kŏ ta ka thâo lĕ. Pô đaŏ blung hlâo ñu Ơi Adai ñu hiư̆m pă, Ơi Adai Mriah hă Ơi Adai Jua, Ơi Adai kŏ. Kơ ha sa Ơi Adai Yêhôwa mơ̆n. Pô đaŏ lăm Krist kơt, ăt tơ ha sa Ơi Adai Yêhôwa mơ̆n. Abih bang, sa lĕ Ơi Adai, kơnơ̆ng mơnuih ta hiăp tơ mơnuih kơ ƀu djơ̆. Mơnuih tơ mơnuih ƀu mă, tui đaŏ gah Yuan ƀu yơh. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ñu anŭn. Kơ hiam kơ anăn kơ Hội Thánh ñu pô sang jơnum kual Việt Nam, kơ hiam. Samơ̆ mơnuih anŭn ngă git gai anŭn, ƀu akŏ Yuan anŭn ƀu yơh. Ƀu hmâo hiam tah. Ih anai jơnum ñu čih anăn anai, mơ̆ ih hmâo jơnum ñu čih anăn, hmâo jơnum sĕ tơlơi đaŏ mơgŏ čih. Leh dơ̆ng ih ƀu anai đaŏ, ñu mơ̆ ih anai pơsă mơ̆ čăm piêng ih mơ̆, ih ƀu yơh. Tui anŭn ayŏng adơi ƀôn sang tui tơlơi mơi ră ruai biă, brơi abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tŭ ƀôn sang. Anŭn tơlơi khua lĕ, khua ƀai khua ƀôn sang Dêga ta, jing bruă. Anŭn brơi ta ih thâo. Mơ̆ng rơnŭk ta anai yơh. Anŭn yơh rơnŭk ta anai abih bang bruă rĭm čar, rĭm kual, rĭm anih. Brơi ta thâo mơ̆n, pơkơdơ̆ng ta pô. Mă bruă kơ ta pô. Ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo, ih bruă ih mă tơlơi rơngai ih pô. Tơpul ih anăm tui ñu, hơbôh plơi. Lăm hơbôh plơi ih thâo, rĭm boh sang ñu hmâo hma ñu pô. Pô sang kơ thâo hma kơ. Ñu pla kơtor hă, ñu pla pơdai hă. Anŭn yơh. Ñu pla tă hă. Ñu pô ñu thâo. Mơ̆ ñu pla tă ñu thâo yơh, blan kơ̆t ñu yua, blan kơ̆t ñu pĕ. Ñu rah pơdai ñu thâo mơ̆n. Blan kơ̆t ñu yua, ñu pla kơtor ñu thâo mơ̆n. Hrơi kơ̆t, blan kơ̆t ñu wŏk. Ñu thâo. Anŭn yơh ta anai ta ƀu hmâo pha ria mơ̆n met wa ayŏng ƀôn sang. Ta bơni Ơi Adai lĕ abih bang bruă hơdră anŭn. Ta thâo kơ bruă ta ngă. Ƀu djơ̆ ta thâo, ta anăm čŭk či ta thâo. Yua ta thâo ta ngă. Tơdah ta ƀu thâo ta ƀu dưi ngă ôh. Ta thâo či hmâo tơlơi rơngai, hlâo dơ̆ng ñu hmâo tơlơi rơngai. Mơguah hơtlam, anŭn hơdră Ơi Adai. Pơ tơlơi thâo lĕ ta thâo yơh. Hlâo dơ̆ng ñu hmâo lŏn čar ta. Yua ta ƀu djơ̆ ta nao mă lŏn Mi, ƀu djơ̆ mă lŏn Trung Quốc ôh, lŏn Thái ôh. Ta nao mă lŏn ala ta pô, čư̆ čan ta pô, čŏk hnoh pô, anŭn ta kiăng ta mă. Ta thâo. Ta hmâo huĭ ôh. Kăn huĭ tơlơi djai lĕ, tơlơi djai lĕ rĭm čô ta hmâo soh tơlơi djai. Ră anai ta krŭ đĭ čar ta huĭ tơlơi kơnap. Huĭ rơpa tian ta anai, tơlơi kơnap ta ngă hlŭn ta anai. Rơngot kơ ayŏng adơi ƀôn sang met wa khŏm jur đôn, ană mơ̆n plơi pla ta lĕ. Djai Yuan djai mơai lĕ. Anŭn ta dŏ ngă anai met wa. Bruă anŭn hlâo dơ̆ng ñu kiăng Yuan yua 100% ñu jing. Samơ̆ khua ƀai jing, tơ kơ hmâo lĕ lĕ anŭn. Khua đôč khua ană rơnŭk ta anai. Rơnŭk mrô sa rơnŭk, ih ƀuh ñu mrô dua, yua thâo mrô klâo ta anai. Yua kơ tơ kơ ruai, ruai kơ lĕ. Ană ƀôn sang ta anăm, yap sa dua klâo, sa dua klâo mơ̆n. Ăt dua klâo mơ̆n. Rơnŭk ta anai khua tal sa, khua tal dua, khua tal klâo. Ñu jing yơh. Anŭn hmâo mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta lĕ khua ñu pă khua Dêga ta, ñu dŏ pơ Mi hă ñu dŏ Việt Nam. Tơlơi anŭn khua ta lĕ ñu dŏ Việt Nam. Yua kơ kơmơi kiăng pơhiăp tơlơi khua ta dŏ lŏn čar Dêga ta lĕ. Ñu dŏ ană ƀôn sang ruah ñu. Ƀu djơ̆ pơ Mi ôh ruah ñu met wa. Ƀing pơ Mi met wa khŏm dŏ pơ Mi kơnơ̆ng kơ pơala bruă ta kơ dŏ hyu đôč yơh. Pơ tơlơi dưi tơlơi mbah ta tŭ ơm bit mă mbah ană ƀôn sang Dêga ta dih. Khă dah ñu dŏ pơ Mi, ană ƀôn sang ta ruah ñu mơ̆n. Khă dah ñu dŏ pơ čar Prăng, ană ƀôn sang ta ruah ñu mơ̆n. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi khua lĕ ană ƀôn sang ta dih. Ƀing ñu ruah. Pơhmutu kơ lĕ ih hmâo điểm nổi bật, bật hơnai hiư̆m pă ană ƀôn sang ruah. Ñu kơ ruah Y Duen hă. Ƀôdah ñu ruah Mơčăm hă. Ƀôdah ñu ruah ơi Mơtuôt hă. Ƀu tlâo čô anai. Samơ̆ tlâo čô anŭn ană ƀôn sang ñu ƀuh yơh, pô ƀai mă bruă ƀôn sang. Pô ƀai mă bruă kơ arăng, pô ƀai mă bruă kơ ta. Ană ƀôn sang ñu ƀuh. Anŭn met wa. Tơlơi anŭn mơ̆ng anai mơi bơni ayŏng adơi ƀôn sang, kơ mơi ră ruai anŭn lĕ ƀu djơ̆ kơ tơlơi pơčăm pô anai pơčăm pô dih, abih bang bruă mơi kiăng sa pit, sa črăn sa lan djru kơ ană ƀôn sang Dêga sa tơlơi yôm. Anŭn tơlơi tui ta ih tơña kơ mơi ră ruai lĕ, tŭm khua lĕ tăm hlơi jing bruă đĭ čar. Kơ ră ruai đŭt čơta anai yơh, ta či jing yơh. Hlơi pô ñu lĕ, ñu thâo lĕ, ñu Ơi Adai hă ñu thâo. Lĕ anŭn ñu ƀlŏr, ñu dơ̆ng či djai lĕ. Yua kơ kâo kơ ră ruai, ñu tha lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh čang thŭn tuan pin. Anăm anai ñu 80 thŭn, 90 thŭn, mơ̆ tơ ñu bruă đa thŭn tơ kiăng. Tui hlâo kơ djai yơh. Tăp năng tơdah kiăng hĭ bruă ñu đa ñu kăn đa lĕ mơ̆n tuan lĕ. Anŭn dah. Anŭn mông anai bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơđung đĭ Jrai New Free. Grăp hrơi mông, Dega sem lăng.